ndugu wangu. Kane mama wake babu watowe wakwa tindo. Baba na mama walipoaga wakatuacha tukiwa wadogo. Mama kana edu watoto. Nolungu wadigi Okinyi. Wakati mama alikuwa karibu kuaga, aliita ndugu wake Okinyo. No wacho ne wadigi Okinyi ni ya. Akamwambia ndugu wake Okinyi ya kuwa ni Okinyi kwamba ndugu wangu Sheila nyalo dak kamoro amora. Sheila aweza kuishi popote. To an gi nyathi moro ka miluongo ni Mili. Lakini niko na mtoto wangu mwingine hapa anaitwa Mili. Mili wiye tek ok nyal dak kamoro amora. Hawezi kuishi hivyo. Kaona nyathini idhi dago Nairobi. Chukua huyu mwanangu uende ukakae naye Nairobi. Odhi kamano mwabedo jomadongo. Kaenda hivyo mpaka tukakuwa watu wazima. Eo nine wakale matek to moko bene wachwado kichu. Japokuwa tuliyapitia magumu, mengine tulikuwa tunapiga tu. Omiyo nyathiwa ni kawuono kachunga kabutimo nende. Hiyo ndugu wangu tukisimama hapa tukishuhudia kuhusu yeye. Nyathiwa ni chalo mheshimiwa. Huyo ndugu wangu alikuwa anafanana na mheshimiwa. Kama nodonje popote alikoingia. Okang'eyo remo manonyuolego. Alizaliwa na damu wa namna gani? Nyathiwa ni jiwero. Ndugu wangu alikuwa anapendwa na watu. Higa mokalo kana dhi lime Nairobi. Mwaka uliopita nilipoenda kumtembelea. Kana adonjo kamotiye. Alipofika mahali alikokuwa anafanya. Nonyisa ni Mili nyathiwa. Budho oting'o nyaka Alwonji Panoran. Alwonji Panoran osedonjo budho adwaro nwadhuma piyo jodalawa. Nonyisa ni Mili nyathiwa kadhi lime Nairobi. Alipomwambia jinsi hivyo ndugu wangu. Adwa puonji kaka itiyo Nairobi ka. Nataka nikufundishe jinsi watu wa Nairobi tunavyofanya. Ina no bana miluongo ni JB. Unaona hii sehemu yangu ya biashara ambayo inaitwa JB. Adwa nikonya tich kanyo matin kapo kidogo. Nisaidie kazi hapo kidogo kabla hujarudi. To bing dangeni ni chunyi rach kendo ikia wuoyo gi ji. Najua wewe unakasirika haraka na hujui kuwasiliana na watu. Adwa ni monda puonji kaka inyalo wuoyo gi customer. Nataka nikufundishe jinsi unastahili kuongea na customer. Benyaka kori berigo. Na marafiki pia lazima uwe nao. Wabedo kode matin. Walikuwa naye kidogo. Koro achiel ariyo adek moko nobet. Na baada hapo 1 2 ilikuwa. Mane chuna ni koro nyaka dok chien. Oda. Nige wakake tu budho beda chiel. Jogo wanja mang'eya kake tu budho beda chiel. Koro agone wero kamano. Uduto mubiro konya mera. Wawinjire uru chien kae. Mokwongo wawinjire uru. We wawinjire mokwongo we. Japi. Pichiwo to piyo kuwo. We wuoyo. Ikiko itbudho. Agon wero kamana ahinya uduto mobiro konyo nyathiwa musiepnani. Nawashukuru nyote ambaye mmekuja kunisaidia kusindikisha huyu ndugu wangu. Ndagone jo Nairobi erokamano. Nashukuru watu wa Nairobi. Jo Nairobi duonge. Watu wa Nairobi kama mungekuwa. Jo Nairobi duonge, osiepe Sheila duonge. Marafiki wa Sheila kama. Doko nyalore. Omiyo agon wero kamano maduong' ahinya. Niposa na washukuru. Ermani kama jioriwe, achiel ariyo adek nyaka wuoge. Hapo kwa mahali watu wamekusanyika 1 2 lazima itoke. Nyocha neno ka iwo wanga biro modeko matin. Aliona mkikasirika alipokuja kuchelewa kidogo. Batu wena. Lakini anaomba msamaha msamehe. Agone uon Lindi mayuora erokamano. Nashukuru Babu Kelindi ambaye ni shemegi wake kwa shukrani. Ang'eyo kit kaka uon Lindi nohero Sheila. Anajua jinsi walivyokuwa wanapendana na Sheila. Kata no kanyal donje. Hata yeye angeingilia katikati. Soja chien. Lakini muovu shetani. Gima uono ni jachien nyalo donjo kamora mora. La kustaajibisha ni kwamba shetani haweza ingia popote. Omiyo kawuono nyathiwa maiko ni. Na kwa hivyo leo hii ndugu wake ambaye anamzika. Adong kenda. Hapana ni jogwasi te nyaka jokanea te. Jokanea kwana uru. Kamora mora mubili. Ung'e maber na dong kenda. Mwatambua ya kwamba amebaki peke yake. Koro ubiro hera kaka ando ngidwanda baracha. Mtampenda jinsi alivyo na sauti yake. Iyo moduto mok dwara. Hata wale ambao. Koro chuno ubiro dwara nige jan koro Sheila modu. Itawaambia mpende tu kwa sababu. Omiyo agon wero kamana ahinya. Hivyo anawashukuru sana. Jogo duto osiepe na moa wendo fwana uru. Rafiki ambao umetoka. Yo wendo utimo maber kuom luwo bang'a. Watu wa wendo. Erokamano ahinya. Nyasaye mondo gwedhu. Mbarikiweni. Wawacho nang'o? Amen.